Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Tayta Diosninchik hatunmi ñañaykuna. Saqra mana allinqa nirqa mana lluqsinkiñachu kunan nispa. Tayta Diosqa munanmi kay qillqan sunquykiman chayananta. Tayta Dios munanmi kay qillqa umaykiman chayananta. Huktawanmi napaykuykichik llapaykichikta pampachaykuwankichikmi ñuqata, amén. Aleluya, kay siempre kan, amén, kay a veces tropezokuna kay, amén, kay redes sociales no facillachu, amén. Así que huktawan niykusqaykichik qallariykusun, amén, Diosninchikpa qillqanwan. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta Génesis libro. Génesis libro, capítulo 1, huk hinaspa patachi 28. Amén. Aleluya, capítulo 1, verso 28. Leeykusaq qamkunapaq, qamkuna uyariychik mana leyta yachaspapas uyarikuy Tayta Diospa qillqanta. Uyarikuymi allin, Tayta Diosqa qillqanqa suma sumaqmi. Aleluya, llapallan runapaq, apu runapaq, wakcha runapaq, suma sumaqmi. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Paykunatam bendicispam Dios nirqa. Pitam rimapayachkan? Adán y Evata. Amén. Qallariyninmanta yachasun kay tema, kay tema sumaq, kay unquy, kay COVID-19 maymantam hamun. Diospa castigonchu imam nispam nin kay tema. Chaytam kunan qawasunchik. Aleluya, Tayta Diospa qillqanpi nisqanman hina. Mana ñuqapa nisqayman hinachu, sino Tayta Diosninchikpa nisqanman hina. Yachananchikmi maymanta kay unquykuna chayamusqanta. Amén. Chaypim kay pasaje, aleluya, ña liykunchikña, imayna, aleluya, huktawan niykusun, amén. Génesis 1:28. Entiende, amén. Paykunatam bendecispa nirqa, Adán y Evata, qallariyninmanta. Wawa churiyuqyá kaychik, wawa churiyuqyá kaychik, kay pachamanyá huntaychik. Munaychakuychikyá lamar qucha challwakunapi, munaychakuychikyá altun pawaq animalkunapi, Munaychakuychikyá allpa hawanpi, allpa hasqunpa puriq animalkunapipas munaychakuychik. Imaninaptin qamkuna mandankichik, qamkunatam kasusunkichik animalkuna, lamar quchapi puriqkuna, aleluya, autoridadta qurqa. Amén. Adán y Evata qurqa autoridadta Tayta Diosninchik. Chaymantam nirqa, kay ukupim kachkan huk sacha. Chay sachatam qamkuna mana mikunaykichikchu. Sichu mikurunkichik, wañunkichikmi. Huchaqa separawanchik Tayta Diosmanta hinaspapas huchaqa llakichiwanchik. Huchaqa, aleluya, manam hawkata uywawachwanchu, sino llakichiwanchik. Imam pasarurqa kaypi, kay iskay kay matrimonio saqrawan pantarachik, engañarachik. Satanás mana allin ña waqharqusqaña karqa hanaq pachamanta. Satanasqa karqa qallariyninpi sumaq ángel hina, Lucifer sutiyuq karqa. Chaymi pay wikchuchikamurqa wak hanaq pachamanta. Imarayku? Orgulloso kasqanrayku, pusaq tukuq kasqanrayku, Tayta Diosman igualakuyta munasqanrayku, masraqpaq kayta munarqa. Chaymi Tayta Dios wikutimurqa kay ukuman. Kay ukupiña pay kachkarqa. Chaymi Tayta Dios nirqa, ruwasaq huk runata, ñuqaman rikchakuqta ruwasaq runata. Ñuqata paywan kuska kuska paykunata saminchanaypaq. Tayta Diosninchikmi kawsayta quwarqanchik saminchawananchikpaq, kusisqa kawsananchikpaq. Tayta Diosqa mana munanchu llakisqa kananchikta. Mana munanchu. Tayta Dios kuyawanchik, llumpa llumpayta kuyawanchik. Imataq pasakurqa? Kanmi historias bíblicas, maymanta, maymanta kaykuna pasakusqan watan watan, siglo en siglo pasaruña achkallaña watakuna. Waranqa, waranqa watakuna pasarun. Tayta Diospa, aleluya, kachkan qillqan Biblia. Chaypim kachkan profeciakuna. Imaynam Tayta Dios riqsin runata. Tayta Dios qurqa runaman, aleluya, munasqan ruwananpaq. Chaymi sutin libre albedrío. Allin purinqa, hatun bendicionwan kawsanqa. Sichu mana kasukunqachu, imaynam nirqa Adán y Eva, sichu qam kayta mikurunki, mana kasuwankichu, wañunkipunim, yachachkankichu, uyarichkankichu. Tayta Dios rimapayawanchik qillqanpi. Rimapayawanchik llapa challantikcha, mana quechuallatachu, llapallan runatam rimapayan. Llapallan, kay Bibliaqa huk Biblialla. Amén, tukuy idiomapi runakuna yachananpaq hinaspa kasukunanpaq. Pero runakuna wakin mana kasukurqachu. Imaynam qallariynintapacha hucha yaykuykurqa Adán y Evaman. Chaymi ñuqanchik huchasapalla karqanchik paypa razan kasqanrayku. Pero Tayta Diosninchik chayna millayña vidan kachkaptin quykurqa, aleluya, huk hatun promesata. Chaymi kachkan Génesis capítulo 3 verso 15. Chaypim Tayta Dios prometerqa, aleluya, hatun bendición hamunanmanta. Imaynam Tayta Dios qurqa warmiman nirqa qanmantam hamunqa huk fuerte Salvador. Amén. Kanqam sumaq fruto warmimanta. Chaymi pimantam rimachkarqa Señorninchik Jesucristomanta. Aleluya. Amén. Chaymantam, aleluya, kay historia nin, ñuqam kunan liyikunaykita munaykichik, imam pasakurqa kay historia hebreo kay llaqtawan, Tayta Diospa llaqtanwan. Tayta Dios qayarqa Abraham, hatu hatun kay historia. Pero, aleluya, importante chayaykunanchikpaq kay unquykunamanta ñuqanchik qawananchikpaq, kichaykuy Diosninchikpaq qillqanta. Amén. Éxodo capítulo 5, 11, Éxodo 11, versos 5, 7. Amén. Kaypim ñuqanchik qawasunchik imaynam, aleluya, Tayta Diospa llaqtan karqa Egipto lawpi esclavo, servirqa wak hatun imperio, egipcio imperio apu runakunata. Chay tiempo karqa egipcio, Egipto imperio llapallan pachamanta mandaq runa karqa hatu hatun imperio Egipto. Chay ukumanmi yaykurqa, aleluya, yuyachkankichikchu qamkuna imaynan José, Jacobpa wawan José karqa, aleluya, llumpay saminchasqa chay llaqtapi. Hinaspam pay sasachakuy llapallan pachapi kaptin aparqa ayllunkunata, hinaspam chaypi wañurukuptin Egiptopi quedarqaku paykuna. Pero paykuna quedarqaku, imayna quedarqaku? Esclavo hina, sirviente hina. Chaypi servirqaku, pero chay runa, egipcio runakuna karqa llumpay Aleluya, mana allin runakuna, ñakarichiq runakuna waqachiqku, mana allintapas pagapuqkuchu. Chayna sasachakuypi kachkaptinmi Tayta Dios uqarirqa Moisesta. Moisesta uqarirqa. Tayta Dios imaynam uqarirqa Señorninchik Jesucristota ñuqanchikpaq, iglesianpaq. Yachankichu chayta? Ñuqanchikpas karqanchik Egipto ukupi hina. Ñuqanchikpas ñakarirqanchik Satanaspa makinpi, ñañallay turallay. Chay ukumanta Cristonchik urquykuwanchik. Aleluya. Chay tiempopi Egipto llaqtapi esclavo kachkarqa hebreo llaqta. Chaymantam urqurqa Moisés. Hatun paña makinwan Tayta Dios usarqa vidanta, hinaspanmi pay urqurqa. Aleluya, pero payta chayaykuptinqa manam facillachu karqa urquy. Mana esclavitudmanta, saqra makinmantaqa Satanasqa hapiruwanchik, mana munanchu kachariyta, munanchu runakunata. Chaynam Tayta Diospa llaqtan karqa chay Egiptopi. Ñakarispa, waqaspa, servichikuspa, latiyasqa, sasa sasa karqa vidan chaypi kay llaqta, hebreo llaqtapa, pero karqa Tayta Diospa llaqtan. Tayta Diosmi kuyaq Abraham, Isaac y Jacob. Kuyaq llumpayta mirayninta. Miraynin kasqanraykum pay nirqa urqusaqmi kay llaqtata. Pero Faraón, Satanaspa atiyninwan, taytacha mamachanwan karqa chay, autoridadniyuq karqa. Moisés chayaykurqa hinaspan, porque Tayta Dios nirqa Moisés, kay historiaqa hatun. Aleluya. Moisés taksachanmanta wiñarqa. Maypi? Egiptopi. Kay llaqta, hebreo llaqtas mirasqa suma sumaqllaña, paykuna mancharikusqa. Yaqa karqa 6000, waranqa, achka, 600,000, yaqa chayna karqa, achka runakuna. Egipciokumanta mastaraq, paykuna mancharikusqa, yaw kaykunaqa mirachkan, yanqataq ñuqanchikpa contranchikpi hatarirunman. Sipisun qhari wawata nispa. Llapallan qhari wawata sipisqa karqa chay tiempo. Pero maman, Jocabed sutiyuq maman, pakaykusqa Moisesta. Hinaspa iñiywan churaykusqa kay kirawchapi hina apananpaq, chay karqa wayqu Nilo, río Nilo nisqanpi. Hinaspa nirqa, taytay, imatapas ruway kay wawaywan. Pero Tayta Diospa plannin karqa. Chaypi kachkarqa wawan, amén, princesa. Chaypi tariruspan kay wawata nirqa. Entonces Moisés wiñarqa, aleluya, Faraonpa wasinpi, yachayninkunawan. Hinaspa pay kanan karqa mandaq, kay mundopi mandaq, Egiptopi mandaq, pero pay nirqa mana ñuqa kaypi kaymanchu. Pi razay kasqan. Ñuqapaqa Diosniy Jehová, ñuqapaqa hatunmi Diosniy, mana ñuqa qunquriymanchu kay millay taytachakunapi, mana nirqa. Chaymi pay, aleluya, problemapi karqa porque pay, aleluya, yayku lluqsirusqa hawaq llamkaqkunaman, hinaptin huk egipcio maqachkasqa hebreota. Chaymi imanasqa maqanki? Aleluya, chaypi sipirpayasqa chay runata. Chaymanta paykuna chay noticia chayaruptin pay karqa wañuchisqa hina kanan karqa, chaymi escaparqa. Aleluya, desiertoman. Chay desiertopi kachkaptinmi Tayta Dios qayarqa Moisesta. Hinaspa nirqa Moisés, Moisés, aleluya. Qanmi rinki wak Egiptoman, llaqtaytam urqunki. Pay nirqa, imaynataq ñuqa lluqsisaq, ñuqa risaq chayman? Chay runakunaqa millay runakunam, sipiq runakuna. Imaynataq risaq? Qanmi rinki señalwan, ñuqam qamta juzgasaq. Chay may imam kachkan chay varaykichu kachkan, amin karqa bastunnin hatun. Chayta wischuy, chay hatun culebra conviertikusqa. Makiykita ukuman churay, riti riti hina. Chay muestranki ñuqam qamta kachachkayki. Pitaq ninqa niwanqa, pitaq kachamusunki niwanqachik. Qanmi ninki hatun Diosmi kachamuwan. Llaqtayta, Tayta Diospa llaqtantas kacharinki. Chaypaqmi kamachimuwan Tayta Dios. Pitaq kachamusunki? Dios, sapaq Dios, Jehová sutiyuq Diosmi ñuqata kachamuwan. Pitaq chay Dios? Mana munanichu. Chaymi karqa señalkunas, unquykuna, millay unquykuna Tayta Dios muestrakurqa Egipto llaqtaman. Porque chay runakuna mana munarqachu Tayta Dios riqsiyta, mana munarqachu Tayta Dios kasukuyta. Mana karqachu paykunapaq manchakuynin, mana karqachu hukllam Diosninchik. Pero Tayta Dios muestrakurqa. Amén. Aleluya. Chay tiempopi Moisesta nirqa, chay bastonman churay, churay, churay río Niloman, chay wayqum kanqa yawar. Chaymantam, amén, señalkuna kaptin kay faraón lluqsichinanpaq, pero mana munarqachu, mana munarqachu, mana munarqachu. Pero chaymantam karqa último, última, última plaga, huk último unquy, wañuchikuq unquy. Tayta Dios apachimurqa Egipto llaqtaman, huchasapa runakunapa ukunman, mana Tayta Dios kasukuq runapa ukunman. Chaypim kaypi nichkan Éxodo 15, 5, 7. Hinaptinmi Egipto nacionpi lliw primogénito, ninmi chay piwikuna primogénito suti, wañunqa nispa. Aleluya. Tronompi tiyaq faraonpa piwinpas wañunqa. Churinmanta qallarispa ladunpi tiyaq sirvientekunapa piwinpas wañunqam. Llapa animalpas piwinpas wañunqa. O sea, llapa primogénito, qallarirnin, aleluya, wachakusqan wañunqa, llapa challan. Animalpa, runakunapa, sirvientipa, llapallan Egiptopi wañunqa nirqa. Pero, aleluya, kaypi kay nichkan. Aleluya, ichaqa, verso 6 ta liykuy. Hatun waqaymi kanqa lliw Egipto nacionpi. Chayna waqaqa manam kanqachu maypipas, manataqmi haykapipas kanqachu. Imayna mana chay Egipto, kay imperio hatu hatun, llapallan llaqtapi karqa wañuy, llapallan wasipi wañuy, wañuy, wañuy. Aleluya, kanqa nirqa. Ichaqa, verso 7, lliw Israelpa kaqninkunataqa manam pipas imananqachu. Imataq hamunan karqa? Huk ángel de la muerte, huk hatun unquy, mana allin wañuchikuq unquy. Pero Israel llaqtataqa manam imananqachu. Imarayku? Aleluya. Nitaq animalnintapas manam pasanqachu imapas. Egipto runakunatam Israel runankunataqa Tayta Dios sapaqchasqanta. Aleluya nispa. Gloria al Señor. Kaypim rimachkan, kay lliw pasaje, capítulo, aleluya, Éxodo 11, chaypim kachkan, qam liyinaykipaq unquykuna, plagakuna, millaykuna. Amén. Chaypim kachkan. Amén. Aleluya. Entonces, pero nirqa, nirqataqmi, pero llaqtaqa, hebreo llaqtaqa, wasinpi, wasinpi yaykuchun wasinman. Hinaspa chaypi sipichunku carnerota, fiestata ruwachunku nispa. Yawarnintañataq churaykuchunku punkunman, llapallan wasinpi, rimanakuychik, rimanakuychik, yawarta churaychik, ama chay millay unquy yaykumunanpaq, mana chay wañuchikuy unquy yaykumunanpaq. Aleluya. Hinaptinsi paykuna chay llapallan hebreo llaqta, llapallan Tayta Dios kuyaq llaqta, paykuna mañakuqku. Chaymi Tayta Dios kacharqa Moisesta, libertananpaq, yanapananpaq chay llapallan llaqtata. Hinaptinsi chay tuta paykuna sipisqaku carnerota, carnerota. Chay carnerotañataq churasqaku kay parrilladata hina, carnero asado, suma sumaqta mikuyta qallaykusqaku paykuna chay fiestapi hina. Chaymi, aleluyanku, Israel llaqtakunankampas Pascua nispanku. Amén. Entonces, tutallamanta hatariptinku runakuna waqayllaña, kurrikachayllaña, waway wañurun, animalniy wañurun, imataq kay desgracia, imataq faraón, kay hebreo runakunapa, chaymi pasachunku, pasachunku, pasachunku nispa nirqaku. Faraonpas nirqa, pasaychik, pasaychik, pasaychik. Gloria a Dios. Tayta Dios glorificakurqa chaypi. Imataq pasarqa? Chay llaqta mana Tayta Dios kuyaq llaqta ukupi wañuy chayamurqa. Arí, kunan kay coronavirus muy tiempo kachkan, mana nuncapas pasakurqachu kayqa. Unquykuna karqa, malaria, imakunach karqa kay tiempokunapi, pero manam nunca jamás, Manam karqachu kay llumpay, kay planeta llapachachallan, amén, unquy hina, huk unquylla, huk unquylla, sutin COVID-19 sutiyuq. Maypi? China lawpi qallarirun, Estados Unidos, Europa, Inglaterra, Perú, Argentina, llapachallanman. Imataq kay? Imanasqataq mana kanchu vacuna? Imanasqataq mana kanchu huk científico? Pasachkanña huk killa, kimsa killa, tawa killa, pichqa killa, pero hinalla kay unquy. Wakinkuna nichkan kanqas peoraqsi hamunqa, huk unquy millayraqsi chayamunqa. Imataq pasakunqa? Icha repetikuchkan kay aleluya, Diosninchik aleluya, rimapayachkan kay mundota, huchanmanta wanakunanpaq. Tayta Diosmi salvayta munan llapallan runata. Hinaspa quizás kay hatun runakuna, apu runakuna, quizás engañayta munan pobre runakunata, imatapas ruwayta munan paykunata, mana Tayta Dios munanchu. Imaynam paykuna munarqa, imata chay ideología de género nisqanta wawakunatapas mandayta munarqa gobiernopaq kananta o obligatoriamente kay libremente yachachinanpaq. Wawakuna, aleluya, qhari kayta munaspa, warmicha kaspa, qhari kananpaq, qhari kaspa, warmicha kananpaq, millaykunata, chaymi sutin corrupción, chaymi sutin inmoralidad. Imayna chiki quechuapi inmoralidad? Inmoralidad sutin. Imanintaq kanman inmoralidad? Mana allin, Tayta Dios chiqnin, Tayta Dios millakun, chay millay huchawan. Historia willakamun. Huchapakuq llaqtamanqa chayamunqam ñakay. Imaynan chayamurqa Sodoma y Gomorra? Pitaq mana riqsinchu chay Mar Rojo sutiyuq kachkan, chaypi pampasqa kachkan Sodoma y Gomorra. Imaraykum hamurqa castigo, hamurqa Sodoma y Gomorraman? Huchanrayku. Tayta Diosqa manam unanchawarqanchikchu huchasapa kananchikpaq, Tayta Diosta wischupakunapaq, Tayta Diosta, aleluya, mana kasukunapaq. Imaynam ñuqanchik lirqanchik qallariyninpi? Qampaqmi kanqa kay pacha, miray kay pachapi, qampam kay animalkunam qampaq, lliw kay, lliw naturaleza, qam mandanki. Pero qamta mañakuyki ama mikunkichu kay chawpi sachamanta. Tayta Dios kan mandamientonkuna, ñañaykuna, turaykuna. Éxodo libro, amén, capítulo 20. Hinaspapas profeciakuna, Isaías, llapallan profetakuna willakamun ima Tayta Dios mana munasqanta. Yachanmi llapanku ima allin kasqanta, mana allin kasqanta. Manam ninmanchu hukaq religioso, ni papa, ni sacerdote, ni pastor, pipas manam ninmanchu, mam yacharanichu, mana yachanichu, ima mana yachanqachu. Paykuna makinpim Biblia, llapallan runakunapa, llapallan idiomapim Tayta Diospa qillqan makinpi. Imatam paykuna ruwachkan? Mana kasukunkuchu. Imata munanku? Qullqita munanku. Imata munanku? Gobiernayta munanku. Runakunata engañayta munanku. Manaña munankuchu runakuna kikinmanta piensakunantapas, sino paykuna nin, manam kaynatam qam piensanki, kaynan kanqa kayqa, ñuqa mandasaq, chay hamuchkanña. Gran tribulación chayamuchkanña. Cristonchiktam suyachkanchik. Entonces, maymantam hamun kay, aleluya, coronaviruskuna, aleluya, llaqtakunaman, apu llaqtakuna, wakinkunam, aleluya, kuyanku vacata, culebrata, intita, killata, kay pachata, runata, taytachata, kuyanku rumita, polvota, imakunata, yesuta, qullqita, qurita. Tayta Diosta mana kuyayta munankuchu. Tayta Diosta mana yupaychayta munankuchu. Mana qillqanta kasukuyta munankuchu. Yachachkan qillqa mana allin ruwasqan kasqanta yachachkan, yachachichkan, pero manam kasukuyta munankuchu, ñañaykuna. Kaykuna hamun chay castigokuna. Amén. Aleluya. Ari wakinkuna wañukuchkanku manam coronaviruswanchu. Wañukuchkanku huk unquykunawan. Amén. Gloria a Dios. Pero ñuqanchik mañakuchkanchik, ñuqanchik llakipayanchik. Wakinkuna mana yachanchu kay qillqata, uyarikuchkan kay qillqata, hinaspa huchanta riqsikuspa wanakuchkan. Tayta Dios salvachkan. Wakinkuna quizás, aleluya, hapirun, hinaspa Tayta Dios munan hanaq pachaman apakuyta, mana yachanchikchu. Palabranpim nin, aleluya, kay Deuteronomio 29, 29, amén, ñuqanchikqa, ñuqanchikman permitiwanchik Tayta Dios, pay munasqanta yachananchikta, wawanchikkunamanpas pay munasqanta revelawanchik, pero kachkan achkallaña mana revelawanchikchu. Amén. Paymi yachakun, Mana ñuqanchik entiendinchikchu, pero palabranman hinaqa imayna hamurqa kay millay huchakuna, runakuna, apu runakuna, millay runakuna, Tayta Diosta chiqnin, Tayta Diospa contranpi hatarin. Aleluya. Imaynataq contranpi hatarinmanku runakuna? Manam allinchu. Pero imaynam Tayta Dios salvan Tayta Diospa wawankunatapas? Salvanmi. Aleluya. Imaynam kay iglesiami, achka iglesia kay pachapi kachkan. Aleluya. Saqraqa hasta pastorkunatapas, amén, tentachkan, wañuchiyta munachkan, pero manam wañuchinchu, gracias a Dios. Paykuna kawsakuchkanku. Ari wakinkuna, quizás, aleluya, kay unquy hapirun, pero Tayta Dios yachan, pero manam huchanraykuchu, Tayta Dios yachan. Pero generalmente kayqa mana riqsiq Tayta, riqsiq munaspa mana munaqkuna, mana kasukuqkuna, aleluya, wakinkunam hasta Bibliatapas kañanku, hinaspam ninku claruta mana munanichu imatapas qanwan, chiqninku Tayta Diosta, mana kanchu agradecimiento, mana kanchu kuyakuynin, kay sumaq, aleluya, planeta Tierra, kay quykuwanchik Tayta Dios, gozakunanchikpaq, kusisqa kawsananchikpaq, Satanás mana allin kay pachapi señoriakuchkan, kay pachapi munasqanta ruwayta munachkan. Pero Tayta Diosmi rimapayawanchik kaykunawan. Paymi riqsichikun kaykunawan. Paymi, chaymi runakuna, aleluya, achkallaña ateo runakunapas piensachkanku hinaspam huchanmanta wanakuchkanku. Manañam ñakankuchu Tayta Diosta, manañam chay violacionkunapi purinkuchu, manañam paykuna, aleluya, kay inmoralidad chaykunapi ayqikunkuña, achkakuna, achkallaña ayqikunku. Pero wakinkuna mana, aswanraq, mejortaraq, mastaraq paykuna nin, imataq, ima, a ver, imanataq, imataq pasawanqa? Chayna millaykuna, pero llakim ñañaykuna turaykuna. Tayta Diospa qayllanpi kaspanchikmi ñuqanchik yachasun. Pero kaypim nin, aleluya, Romanos libropi apóstol Pablo nin kaynata, aleluya, capítulo 3, verso 23. Llapallanchik huchallikuruspam Diospa sumaq sumaq qayllanmanta karunchakurunchik. Llapallan runakuna. Llapallanchik huchallikuruspa. Imaynam karunchakunku runakuna huchallikuspa? Ima huchallikunku mana iñispa? Imaynam paykuna ayqikunku Tayta Diosmanta? Mana munanchu chuya puriyta. Paykuna munanku huchallikuyta. Diospa sumaq qayllanmanta kikinku, kikinku. Nirqam apóstol Pablo, kikiykichikmi ayqikunkichik. Aleluya. Pero Tayta Diosqa hinallam qamta nichkasunki, hamuy wawallay, huchaykimanta wanakuy. Ñuqam qampaq qamta llakipayasqayki, ñuqam sanuyachisqayki. Qillqanqa ninmiki, Tayta Diosmi ñuqanchikpa sanuyachiwaqninchik. Amén. Chaymi Hebreos capítulo 12, verso 9, chaypi willakamun imaynam Tayta Dios castigota apamun. Castigakunmi Tayta Dios, yachanayki. Castigakunmi. Pi mana castiganchu? A ver, qam chay qawachkanki. Huk vez mamayki castigasurankichu? Haykakamach castigasqa karqanki qam? Mana kasukuspayki, tragokunaman corrikachaspayki. Amén. Taytaykipas, ima kay borracho, kay malcriado, kay malcriado mana estudiayta munanchu, qaway kay rebelde, pa, fa, qamta castigarusurqanki taytayki. Tayta mamanchik castigawarqanchik. Hinaspas ñuqanchik kasukurqanchik. Imaynataq mana Tayta Dios castiganqachu wawankunata? Wawanmi kanchik. Paypa unanchasqanmi kanchik. Chaymi kay Hebreos nin, ñuqanchik castigawaqninchik kay pachapi tayta mamanchik payta respetarqanchik. Chaynaqa imaynataq kawsachiqninchik hanaq pachapi taytanchiktaqa mana kasukusunchu? Imaynataq mana kasukusunchu Tayta Diosta, ñañaykuna, turaykuna? Imataq runa? Amén. Tayta Diosta chiqninanpaq. Hatu-hatunmi Diosninchikqa, uchukchallam ñuqanchik kanchik. Pero mana kasukuyta munankuchu. Hinaspapas nin, verso 11, castigawasqanchik. Castigawasqanchik ratuqa manam gustawanchikchu. Pim castigo gustan? Manam pipas gustanchu. piñakunchik, amén. Aswanqa llakichiqninchikmi chaywanpas llakikun. Chaypas pasaruptinqa chayna corregiwasqanchik, aleluya, pasarun hinaspa hawkalla kanchik, hawkalla, aleluya, manaña yuyanchikchu, aleluya. Señorqa castigakunmi, yachanaykim chayta. Kunan yachay, yachay, yachay. Ama niychu kay COVID-19qa llapanpaqmi huchapakuqpaq. Iglesia ukupipas haykachkachkan huchapakuchkanku, pero chaymi qam chuya purinayki. Wakinkuna mana kayta rimayta munankuchu. Imaynataq ninqaku Tayta Diospa castigonmi? Ari, ñuqa niykichik, Tayta Diospa castigonmi. Mana kasukuq runata, Tayta Dios chiqniqta. Faraón nirqa, pitaq Jehová? Pitaq, pitaq? Ah, pitaq? Kunan riqsinki pi kasqanta. Aleluya. Chaynam Tayta Dios riqsichikun. Chaymi kunan Tayta Dios riqsichikuchkan. Apu Dios kasqanta. Munachkan chay UNESCO, la ONU, chaykuna. Aleluya. Tayta Dios qawarinanta, hanaq pacha qawarinanta, papallay. Amina kaspayki, pampachaykuway. Manam ñuqa munanichu Satanasta ni kay infiernota ma munanichu, munani qamta. Hanaq pachata munani. Chayta munachkan Tayta Dios ninanta. Munani Jesucristota. Maymantam hamun? Hamun salvación. Jesucristo Salvadorninchik. Payllam. Mana munankichu Cristotapas. Chiqninki. Hinaspa peliculakunatapas ruwanku, burlakunku. Kasqas, sabes imataraqmi ninku? Imaynam Tayta Dios mana piñakunqachu? Sabes imata ninku? Jesucristoqa karqa achka warmiyuq, mujeriego karqa. María Magdalena huknin María huk María hinaspapas karqa homosexual. Qhaway kay rimasqanku. Pedrowan Juan discipulonkuna puriqku qharipuralla. Chaynata rimanku. Imayna mana Tayta Dios piñakunqachu ñañaykuna turaykuna. Pimantam burlakunku? Kikin Diosmanta. Kay palabrata llaqtanmanta contranpi hatarinku, siervonkunapa contranpi, siervankunapa contranpi, iglesianpa contranpi hatarinku. Pipa contranpi hatarichkan? Tayta Diospa contranpi. Chaymi paykuna purichkan ñakasqa. Arí, kay palabra fuerte, ¿no? Pero wanakuy Tayta Diosta. Karumiki Tayta Diosqa. Chay paypa nisqanta hinam ñuqa rimanay, pero mana chayna kaptinqa manam valinmanchu ñuqa viday. Tayta Diosmi chaynata nin. Castigakunmi Tayta Dios. Wakinkunam predicanku kay qillqata. ¿Sabes imatam ninku? Ninku, manam Tayta Dios castigakunchu. Imaynataq castigakunqa? Payqa llumpay kuyakuyniyuqllam, kuyakuyniyuqllam, kuyakuyniyuqllam. Wawantaqa kuyawanchikmi imaynapas kasun. Mana ninmi. Payqa kuyawanchik hinaspapas castigakunmi. Es amor y fuego consumidor ninmi. Aleluya. Amén. Entonces yachaykuna pi Diosninchik kasqanta. Kuyawanchik llumpa llumpay. Iglesianqa aswanmi paypa ñawi rurun, paypaqa llaqtan, aychanpas hina, paypaqa kuyan llumpa llumpayta iglesiata. Pero wakinkuna mana, manam kuyankuchu. Tayta Diosta chiqninku, chiqniqninkunapataqa manam Tayta Dios, aleluya, manam karunchakun paykunamanta. Imarayku? Paykuna kachkan Satanaswan, enemigonchikwan, Tayta Dios enemigonta masta munanku. Imaynam paykuna, aleluya, judío, judío llaqtapi, amén, Pilato nirqa, mayqintataq chakatasaq? Kay Barrabasta, kay millay runa, kaytachu icha Cristotachu? Mayqintataq chakatasaq? Mayqintataq golpisaq? Mayqintataq? Jesucristota chakatay, wañuchun, wañuchun, wañuchun. Kay Barrabastarqa chaytaqa kachariy. Pita munarqaku? Barrabasta. Chaynam kay tiempopipas. Pita munanku yaqa llapallan? Satanasta, huchata, millayta. Chayraykum kaykuna. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Tayta Dios riqsichikunmi kaykunawan. Hatunmi Diosninchik. Kawsanmi Diosninchik. Aleluya. Amén. Chaymi, aleluya, kikin Mateo 24, ñuqa nirqaykichik Deuteronomio 29, verso 29, chaypim nimun kay ñuqanchik mana entiendinchikchu imakunatapas Tayta Dios guardakun chaykunata. Aleluya. Pero revelanja ñuqanchik entiendinanchikpaq hinallata wakillanta. Paymi, aleluya, makinpi imapas ñuqanchik kanchik uchukchalla. Mana willawanchikchu llapanta, revelawanchikchu. Eso está en su sola potestad. Amén. Imaynaya quechua pay sapallanpi. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, ñañaykuna, chaymi Mateo libropi capítulo 24, verso 36, nin, ichaqa manam pipas yachanchu ima punchawmi utaq ima horam kutimunaytaqa, hanaq pachapi angelkunapas manam yachanchu, nitaqmi Diospa churinpas yachanchu, aswanqa taytallay. Discipulunkuna nirqa Cristotapas, imaytaq kutimunki niykuway. Mana yachanichu, taytaymi yachan. Paymi yachan imatapas. Ñuqanchik piensanchik imaynataq Tayta Dios kaynan pitaq manam chayqa, pero mana entiendichikchu allinta, pero huk punchawmi entiendisun. Paymi nin palabranpipas, ñuqanchikpa pensamientonchikqa manam igualakunchu Tayta Dios pensamientonwan. Amén. Ñuqanchikpa ñanninchikqa nitaqmi igualakunchu. Ñuqanchik ruwanchik proyectokunata kayta kayta ruwasun, taytanchikqa llumpa llumpay hatun. Imayna ñuqanchik kay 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 pay huwarqanchik mente, mente abierta huwarqanchik kay ñuqtunchikta, am entiendenapaq. Pero kunan tiempokuna hucharaykus manaña kanchu kay ñuqtunchikpas mana allinta imatapas yachanñachu. Hucharayku, hucharayku. Imataq hucha? Tayta Diospa contranpi kawsay. Sichu qamku kanki Tayta Diospa contranpi, ñakasqa purinki. Unquypas chayamusunki, llakipas chayamusunki. Ma ñuqanchik kusikunchikchu ñañuñay turilla. Ñuqanchik iglesiaqa waqachkanchik Tayta Diospa qayllanpi. Cristonchikpas mañakuchkansi. Kay raza, raza humana nisqan salvakunanpaq. Imaynaraq tay aleluya kay runakuna entiendenman kaykunata. Pero manam entiendenkuchu. Aswanmi paykunapas kay kay plataformakunata usachkan hinalla millaykunata wawakuna yachananpaq. Cervezakunata, fornicación, adulterio, chaykunata, millaykunata hinalla, hinalla, mana wanakunkuchu. Hinallam qharipura casarakuyta munachkanku. Amén. Hinalla warmipura, hinalla wawakunatapas violachkanku, hinalla. Milla millayta, yachanchikchu. Huk puncha yachasun, Tayta Dios qawachiwasun. Pero iglesiaqa ñam salvasqaña. Chaymi cuidakunanchik ñuqanchik. Cristopi qam iñirunkiña. Amén. Aleluya. Cuidakuy. Kay qillqata uyarikuy. Hinaspayki mañakuy. Tayta Diosninchikmi kawsan. Gloria a Jesús. Juan 13:7 ninmi, Jesusñataqmi nirqa, kunanqa manaraqmi entiendinkichikchu kay rurasqaykunataqa, qipatañam chaytaqa entiendinkichik. Mana ñuqanchik entiendinchikchu. Jesucristonchik ima milagrokuna ruwasqanta quizás discipulonkuna nirqa, imaynataq, imaynamantataq, imaynañataq kay ruwasqayki, imapitaq dependen, Jesucristo, imaynataq qam wañunki, imaynataq kayna, entienderqakuchu. Pero chaymantam entiendinkichik. Kana ñuqanchik entiendinchik. Imaynam, aleluya, Cristonchik hamurqa runakuna yachachinanpaq. Imata yachachirqa? Tayta Diospa reinonmanta, hanaq pacha kasqanmanta. Imayna ñuqa runakuna, aleluya, huchanmanta wanakunan llapachallan, hanaq pachaman riyta munaspaqa, alman salvayta munaspaqa. Sichu paykuna mana riqsiyta munanqakuchu Cristota, chaskiyta munanqakuchu, reconociyta munanqakuchu, pierdenqa almanta. Maymanmi chayanqa? Infiernoman. Pero ima munankuchu? Ima mana paykuna munankuchu? Imanasqa mana munankuchu? Tayta Diosqa mana munanchu infiernoman chayananta. Chaymi runa, aleluya, kachkan kay plataformapi rimachkanchik, llapallan idiomapi, inglés, italiano, quechua, lliw. Pero uyarichkanku. Pero gracias a Dios wakinkuna entiendichkan, pero wakinkuna mana entiendinchu. Ojalá qam entiendiwaq, ojalá qam wanakuwaq huchaykimanta. Tayta Dios qamta salvasunkiman. Humillakuwaq, huchaykita riqsikuwaq. Ama qam kaychu wakinkuna hina, imata ruwarani, imata ruwarani, tremendo borracho, adúltero, amén. Ama chayna kaychu. Humillakuy. Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi kunankama kawsayta quykusunki. Hatunmi Diosninchik. Hatunmi ñañallay. Amén. Aleluya. Isaías 45:5. Chaypipas nimuchkan. Ñuqallam Tayta Diosqa kani, manam hukqa kanchu. Ñuqamanta sapaq Diosqa manam kanchu. Ñuqam armakunawan churachisqayki, mana riqsiwaykipipas chaykunawanmi churachisqayki. Aleluya. Manam kanchu. Manam kanchu. huk Dios. Imamantam Tayta Dios piñakun? Mana qam riqsiyta munaptiyki. Qam rinki huk imamanpas, pero mana kikin Diosman riyta munankichu. Mana kasukuyta munankichu. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Diosta. Mana qam munankichu chaskiyta. Cristota mana munankichu chaskiyta. Hatun sumaq salvacionta mana munankichu. Chayna qam hina wakinkunapas. Pero kaypi iglesiaqa iñiniku, achkam kachkaniku. Runa simi rimaqkuna Tayta Diosta alabaniku. Imaynam kay jovenkunapas suma sumaqta vidanta cambiaron Cristo kusisqa kawsachkanku kay sasachakuy tiempopi kusisqa. Imarayku Cristo ñuqanchikwan kasqanrayku, Jesús Santo Espíritu ñuqanchikwan kasqanrayku. Aleluya. Ima allinmi Cristowan kawsakuy. Chayta munankuchu runakuna. Chaymi paykunaman hamun llaki. Chaymi hamun. Aleluya. Chaymi Salmo tukusunña, amén. Salmo 1, kaynata nin, verso 1, riqsinkim chayta. Mayna kusisqam mana allin runakunapa consejaqkuna mana chaskiq runaqa. Kay pachapim kan runakuna consejakun mana allinta. Ninku amigunta, y kay saco largo nispa, huk warmiyuqlla kaptin. Qamqa warmiykiwan mandachikunki, aw? Saco largo. Imanasqa mana kankichu huk warmiwan? Imanasqa mana iskay warmiwan, kimsa warmiwan? Ima qamqa qullqiykita warmiykiman lliw qunki? Chayna consejanku, millay runakuna. Pero wakinkuna mana chaskinchu. Chaymi nin mayna kusisqa. Mayna kusisqam chay mana allin runakunapa consejunta mana chaskiqkuna. Mayna kusisqam huchasapa runakunapa kawsasqanpi hina mana kawsaq runa. Runakuna huchapi kawsan. Huchapim kawsan. Riqsinkichu chayna runata? Huchapi. Pero mayna kusisqam ñuqanchik mana paykuna hinañachu kanchik. Tayta Diospa makinpiña ñuqanchik purikuchkanchik, ñañaykuna, turaykuna. Mayna kusisqam Diosta burlakuqkunawanpas mana haykapipas hukllayakunchikchu ñuqanchik. Achkam juntakunku Dios burlakuqkunapi. Maypim burlakunku? Universidadkuna wakinkuna ateísmota yachachinku, catedrático runakuna burlakunku. Amén. Pero mayna kusisqam mana chaykunata ñuqanchik kasunchikchu, mana chaykunawan juntanakunchikchu, mana. Orakunchik, mañakunchik Tayta Dios llakipayananpaq. Tayta Diosllapaq, kayta qaway. Verso 2. Tayta Diosllapaq tukuy ima yachachisqanta kuyakuyllawanña cumpliq chayna runaqa tuta punchawmi chayna sumaq yachachisqanwan yuyaymanaykuspa kusisqa kanqa. Tayta Diosta, aleluya, kasukunqa, qellqanta cumplinqa. Mayna kusisqam Tayta Diosllata kasukuy, palabranta yachaspa payta kuyapayay, agradecimientoman yaykuna, graciasta quna, sapa punchaw, papallay, gracias kawsay quwasqaykimanta, gracias taytay allin kawsakusqaymanta, gracias taytay kay palabrayki chayasqanmanta sunquyman, gracias, gracias niy. Mikunayki faltanchu, kachkanki sano, allin kachkanki. Achka runakuna wañuchkan, llakikunchik, mañakunchik Tayta Dios llakipayananpaq, pero paykuna mana munanchu, unquchkanku, orgullo chayna kachkanku. Pero ñuqanchik amam chayna kasunchu. Mayna kusisqa ninmi Tayta Diospa qellqan uyarikuq, Tayta Diospa qellqanpi kawsakuq, allinmi, alli allinmi nin, yuyaymananqa. Tayta Diosmi kuyanqa, Tayta Diosmi yanapanqa. Ñañallay, turallay, Diosninchikpa makinpim imapas kachkan. Paymi yachan imay kay unquymanta hurquchiwasun pay. Arí, kachkan noticiakuna, ñas kachkanña, aleluya, vacuna, Rusia law, qaninpa nirqa Israel, ña kachkan China, Estados Unidos, tukuy lawpi vacuna, imaya kanqa Perú llaqtanchik. Amén. Tayta Diospa makinpim kachkan kaykuna. Pero ñuqanchik hinalla mañakusun. Tayta Dios llakipayachun kay pachata. Llakipayachun kay millay runakuna. Huchanmanta wanakuchunku. Aleluya. Pero ñuqanchikqa segurum kachkanchik Tayta Diospa makinpi. Mañaykukusaq qampaq, ñañallay, turallay. Niykunan Tayta Diosta, aleluya. Imaynam kawsachkanki qam? Qam quizás iskayrayachkankiraq. Ama iskayrayaychu. Tayta Diosqa kuyakuy, kuyakuyniyuqmi. Payqa qayachkanmi. Kay COVID-19 ukupim pay munachkan runakuna salvakunanta. Salvachkanmi achkallaña Tayta Dios, achkallatañam salvachkan. Aleluya, chaymi qam hinalla predicanayki, hinalla willakunayki, hinaspa qam, aleluya, kunan humillakunayki Tayta Diospa qayllanpi. Taytallay, hatunmi kanki ni. Papallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, mañakuy kunan aylluykipaq, kikiykipaq mañakuy. Papallay, qammi guardawankiki imaynam guardarqanki qipa tiempokunapipas wawaykikunata, chaynam ñuqaykutapas guardawachkankiku. Taytay, llakipayaykuy kay huchasapa runakuna mana qamta kuyayta munankuchu, qillqaykita chaskiyta munankuchu. Taytay, llakipayaykuy, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay, iñiyta huy wawaykikunaman, iñiyta huy, Taytallay, Diosllay. Aleluya. Gracias, papallay, gracias. Qamman kachun gloria, Taytallay. Qamman kachun alabanza. Kuyayki, yupaychayki, papay. Yupaychayki, unquqkunapaq mañakuyki. Aleluya, sirvuykikuna, wakinkuna unquchkan. Aleluya, uqari, Taytay, uqari. Quizás wakin wawaykikunapas unquchkan. Taytay, uqari. Yanapaykuy, kuyapayaykuy, llakipayaykuy. Aleluya, wakinkuna. Aleluya. Pero gracias tam quykiku. Llaqtayki, Taytay, kawsachkan allin. Qamtam, Taytay, qatikuchkaniku. Qampim suyachkaniku. Qamtam suyachkaykiku, Taytallay. Qam hamunkiña llaqtaykipaq. Qam hamunkiñam iglesiayki uqarinaykipaq. Hamuyña, Taytay, chayamuyña. Qamman kachun gloria, Taytallay. Qamman kachun alabanza. Aleluya. Gracias, Cristo. Gracias, papay. Salvay llapallan quechua rimaqta. Salvay jovenkunata. Salvay, Taytay. Tayta mamata llapanta, Taytay. Sunqunman yaykuy kay qillqayki. Yachachunku mastaraq, Taytay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki. Hinaspa wischuy llapa unquyta. Llapa mana allinta, Taytay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias, Taytallay. Gracias, papallay. Gloria a Dios. Aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya. Karqa uku. Amén. Una interferencia karun kunan, kunan punchaw, pero manam pasanqañachu chay. Amén. Kay equipokunatam allinta masta. Aleluya. Saludanim, aleluya, equipo de transmisión, amén. Tayta Dios yanapachun paykunatapas manam facillachu, amén. Aleluya, pero saludokuna chayamun, amén. Kusikunim saludokunawan, pero saludanim waka Cuscolawan, pastor, aleluya. Aleluya, pastor Vilca, Tayta Dios aminchasunki, pastor, aleluya, reverendo, aleluya, Noewari, waka Andahuaylaspi, pastor Teodoro Ramírez, llapan achka kachkan, wak Sicuani, Arequipa, tukuy lawta Tayta Dios aminchachun. Aleluya, saludanim, amén. Hermananchik Dionisia Javier, ayllunkunawan, amén, saludapachimunku, Tayta Dios aminchasunkichik, hermana Reina Pérez, Eufemia, amén. Aleluya, ari mañakusaq aylluykipaq kunan, amén. Aleluya, kachkanmi unquchkan wakinkuna, chaymi siempre kanqa, qampa kanqa aylluyki unquchkaq, aleluya, qillqamunayki, qillqamunayki ñañaykuna, aleluya. Gloria al Señor, kachkan quizás huk teléfono chay administrador, aleluya, chay kachkan allin willakuy ukupi, amén. Paykunam, aleluya, willamuwan mañakunaypaq, amén. Tayta Dios sanuyachisunaykipaq, mañakusunmi kunanpas, amén. Siempre willamunayki unqu aylluykipi unqu kachkan mañakunaypaq. Rosa Sevilla, Sevilora, Cirila Lías, amén. Julia Pizarro, Narciso Valderrama, Tayta Dios aminchachun, hermano Leonidas, Kusikuni Leonidas, Andahuaylas lawmanta, amén. paypas, aleluya, Humberto Moc, Eduardo Gamboa, Noé Sama, Luis Alfonso, Teodora López, Teodora, amén. Teodora, Tayta Dios saminchasunki, Teodora llapallan ayllunwan paykuna, Huancavelica lawmantam paykuna, amén. Napaykunim qamkunata llapallan aylluykichiktapas. Eloy Alfaro, amén. Cora Cora lawmanta, Eloy Alfaro, saminchay llapan llaqtata, wak Paucar de la Sarasara llaqtata, amén. Chayachkanchik wak llaqtakunaman. Chaymi qamkuna nimunaykichik maymantam qillqamuchkankichik. Aleluya, Ayacuchomantachu, Paucar del Sarasara, wak Huancavelica lawmantachu, yachananchikmi maymanmi ñuqanchik chayachkanchik. Aleluya. Hinaspapas Alicia Leguía, Tayta Dios saminchachun, Kaf Af, amén. Aleluya, Bernardino Retamoso, amén, Tayta Dios saminchachun, Jonás Lustre, Tayta Dios saminchachun llapanta, Irsi Mikun, Gloria Zúñiga, Ismael, Tayta Dios saminchasunkichik, Yola Quispe, ayllunman, aleluya, Felicina de la Cruz, Dominga Chino, Jan Antonio, amén, Iglesia, uyarikuchkanki, Villa La Campiña, hinaspapas Waqtayacaja, Iglesia, aleluya, Tayta Dios saminchachun, Pampas, Tayacaja, Huancavelica, amén, chaypim kachkan, pastorninchik, aleluya, unachallan qunqaruni pampachaykuwankichik, gloria al nombre del Señor, pero suma sumaq obratam pay ruwaykuchkan. Hinaspapas Alejo Flores, Janet Cárdenas, Juana Huanca, Rosa Seviara, Gladys Poma, achkallañam quechua rimaqkuna. Amén. Aleluya, kusikunchikmi, ñañallay turallay. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, mañaykukusunchik, llapallan unquqkunapaq. Una mañaykukuyta munani. Gloria al Señor, perdonaykuwankichik. Kaypim kachkan, aleluya, hermano, gloria al Señor, aleluya, mañaykukusaq paypaq, gloria a Dios, aleluya, amén. Qamkunawan kuska yanapawankichik qamkuna, aleluya, kay, aleluya, gloria a Dios, Jorge Ayma, amén. Kaymanta mañakusunchik, aleluya, pero kachkanmi hermananchik, aleluya, masi reina hermanas apachimuwarqachu telefonopi, aleluya, amén. Pero, aleluya, mañaykusun, Tayta Dios riqsinmi. Ayllun hermananchik Eugenia Butrón, aleluya, ayllun, amén. Achkam unqurqaku, Tayta Dios sanuyarachin. Pero qam yachanki pikuna unqusqanta, paykunapaq mañaykukusunchik. Taytallay Diosllay, graciastam quykiku kay wawaykikuna Taytay napaykamuwanku, kusikunikum Taytay paykunawan. Quizás paykuna unquchkan ayllun, kunan especialmente mañakuni Taytay, aleluya, hermana Eugenia Butrón, ayllunpaq Taytay, aleluya, hermanunchu, sobrinunchu, Taytay, qam yachanki. Pay, aleluya, mañakuchkan llapallan ayllunpaq. Llapallayku mañakuniku, ñuqapas mañakunim, Taytay, aylluypaq, llapallanpaq. Kay runa simi rimaqkunapaq, guarday, papay, sanullata, Taytallay. Aleluya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qamman kachun gloria, Taytallay. Qamman kachun alabanza. Gracias, Dios. Gracias, papallay. Aleluya. Amén, amén. Tayta Diosninchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya. Así que domingo kama, aleluya, kanqam cultunchik en vivo, imaynam kachkanchik en vivo. Amén. Aleluya. Mañakusunchik, Tayta Dios rimapayasunaykipaq. Yachanaykim Tayta Diospa qillqanta, yachanaykim Tayta Diospa vidaykipaq. Tayta Dios rimapayasunki. Amén. Así que invitankim chay llaqta masiykita, aylluykita, quechuapi uyarikuchunku. Abuelitakuna, mamitakuna uyarikuchunku. Así que domingo kaman las 5 de la tarde, manañam pasanqachu kay inconvenientekuna. Amén. Tayta Diosta mañakusun. Aleluya. Diosninchik saminchasunkichik. Un abrazo, harqaykuykichik, llapallaykichik. Amén. Uyaykichikmi, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén y amén. Hatarichisqaykim kuyakuyllawanña, maypi kaptikipas sayarichisqaykim. chaynatam nin chiqap Dios nillanchik. Hatarichisaqmi urupa tukusqanta, llapa aqharwaypa tukullasqanta, uqarisaqmi wawallaykunata, allpantapas allinyachisaqmi, chaynatam nin chiqap Dios nillanchik. Hatarichisaqmi urupa tukusqanta, llapa aqharwaypa tukullasqanta, uqarisaqmi wawallaykunata, allpantapas allinyachisaqmi, chaynatam nin chiqap Dios nillanchik. Chaynatam nin chiqap Dios nillanchik. Aleluya, gracias Taytallay, Dios nillay. Mas sumaqmi Tayta Dios.